Haino Hai Joto khapani takhuk te bukhuk songno mwthangnaisa Jisu Khristo ni mwng chibai yaphar phirjao chwng Joto no saimano o lockdown ni jorao belai ekta kosto khlai naitongjanai kha hanoi chwng simiya takhuk te bukhuk song hayung ganangoi Joto jati Joto dofa bebak birmano se klaija aboni bagai tini jorao 94,11,966 জন ও করোনা ভাইরাস কফাওয়ে বড় বিমান চাবাইখা আবনি ইয়াগুলো 4,81,092 জন বড়নে লাংমাকে চাওই থাকা ও বেমানি বাবে পেয়া চংখে তাবো kaitor'ni jare kathang tongnaijakho angoro kisa muitomano 2000 bossor age go subrai Jisu Khristo bo kaisa kok salangmani kathar Bible Luke 12 ni 23 sajak pago borok samung nungno tuyoi ramchakri chakno tuyoi kamung sumungno tuyoi je poprono wana laibo je poprono borok sakha laibo abono tuyoi subrai Jisu bo kok sungkha naroni chamuni slai lama torku yadiba ri chumne sai naroni besak torku yadiba bo u kok sungkha bo rasna sana thamani ke rangri chamung no kamung sumo bebak ni slai chini lama se torku bo me bo sana thamani tabne ke chini u besak chini u je besak bo thui thangphano chini lama kathang to chini biskango lama tongnai tongo je borok Jisu Khristo no বিশ্বাস khlaiye poito khlaiye thuine ro borok sorgo sogui nai boroni lama sorgo sogui nai tei je poito khlaiye roke morke o khiklai janai noroko o khiklai janai hne sajak to aboni bagi langmang khachini joto ni sai samung nangkuk mane tai belai ke bo damkuk noi or sajak mane se aboni bai takhuk te bukhuk so thangnai hatibar kusungo chwng je kok salai mane kaitor o hayung ni borok no dal thamke yakpai kalangkha nei je salai mane phai bono chwng Haino Hai kisa muito khlai lepena Puilas kang ni yakpayo boklangkha kaitor'ni songnari sajla Jisu Khristo no Jisu Khristo ni bisingtui borok ni langma mwthangjakthang borok khakchangni tomathang hwnai bo Jisu no kalangkha second yakpayo borokha phola kathar ke chubanai tabu ni molo bo chubanai beskang phane molo bo chubanai dal thamo porokha dal thamo pochno rokha kathar Bible no oro kathar Bible hanmani bisingo tamo tongke beba kaitor'ni kokthai suja thangnai molo tamongkha abo srai ke sajak taboni molo je chwng kathang tongmani bokok sai kalangmani kok ni mote o chwng tabo matonglayo batonglayo tei biskani molo tamongnai bhaikingnai chwng borok kaitor'ni katal Jerusalem ha katal nokha katalo je tongronai hini bo samani kokthai ro shaitan no ke honi kundoro khiklaini hi samani kokthai ro bebak srai ke kathar Bible sujak to amra kokborok ba elem bab hono sasro wancha kokbai khai inga aboni bagai chwng tini u kathar Bible ni kokno khna laina ni saka just kisi sa chwng kaitor'ni yathai tolawo bokhrom bo kisa surlena ang suryana o chupna hani chini apha nini mung kathar surjaktang nini ha paito apha kaitor nini kokthai ko mono nini elembang ni ko rongno chwng
wasoglainani bagui buchi smailainani bagui tabuk jong nini yakung tolawo kongwi khulujak nini pholakathar bai chono ashirwad ropaijadi hamari ropaijadi chini bkhadoga no phio ropaidi hake chwng nini kongmung no buchi manatei tei chwng joto ni nokhungno ashirwad rodi chwng joto no khakchangma rodi joto ni nokhung je khanai tongjanai takhuk bukhuk ni nokhung joto khakchangma mathang Jisu'ni mwng sana amen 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 phaidi tini alambang ni kok chwng wasoklainai tini ni kok bothoma wngkha kaitor tei waisa Jangriwi se Boni hano Songsanai naio ang tei waisa sapinai tini ni buchilaijaknai kaitor'ni kok bothoma wngkha kaitor tei waisa Jangriwi se Boni hano songsapina naio phaidi chwng tabo kathar Bible o tamsa chwng bono kisa nailena ang skango nailenai smai kchamni hagai no tui hagai ni 2 besap hagai berem ke 2 6 ni simi ang porgano tamne hanba phan khoroksa subrayung sawo tei waisa tongoi ang tei waisa nokharokno hayungno twijlangno tei hakungno jangri pinai ang bebak dopharokno kuloirunai tei Bohrokni bebak rangri rokno oro tubujaknai tei nokthar rangri bai kuplungnai chongro jagao smai katalni hagai duni soi sadok chong porke nubo tei kaisa chong smai katalni Hebrew 12 ni 26 ni o chong porlaina afrobini khorang hano kuloirokha phiabo tabuk hai hnai kogruo ang tei waisa kuloirunai hano simiya nokhano bo kuloirunai kaitor bo tamni bagui jangrinai hnai sa bo Boni hano Songsanai nang poito khlaitung khlayatong nang bono khulungtung khulungyatong kaitor Jangriwi bo Boni hano Songsanai borok bono ma khulunai Joto bono yasko sungui ma khulunai bono subrai hnai ma ko sinai hako bo sanani thangma hani bagai phaidi chwng tini boni kokni boni sastroni kokno chwng sukrubui wasoklaina salaina botabno jangrinai hnai saka hano twijlangno dophano tei nokhano mane chukhano jangrinai hnai bofro bo jangrika bahai jangrika kubui de jangrika phaidi kisa sukrubui wasoklaina leno chwng skango wasoklainai chukno hano eba nokhano jangrinai hone bono toise chwng nailena kubui de jangri langkhabo kubui de jangrika kaitor bofro jangrika taku bukoro mero khana bai khana kebo saimana kebo saimiya nasa hnai kaisa motha dongo hayungni joto ni sa sikuknai rok rungkuknai rok scientist rok ni bisingo joto ni sa sinai rok ni motha wngkha nasa sal bai prithibhi busuk hwlui hayung busuk hwlui sal tal athokri busuk tor busuk khan tong abo bebak borok lekhaloi mano a borok ni mothano no NASA borok ni head office America ni Florida wongkhna sabo baton rok kaham ke nai di nero ni YouTube robo abo ni NASA ni full form ka National Aeronautic and Space Administration hunjao borok
थांनाय सेप्टेम्बर मासनि 2012 बेलाय वानागै बेलाय किरवी साखलायखा नखागो जांग्रि जांमाबाय आथकुरिरो कागै कतरमा खलायै हायुंनि बखाव कराय फैबाय खांनाय साव बर आबनो बुमुं रखा एस्टेरॉयड नै बुमुं रखा एस्टेरॉयड तोर माने 1 किलोमीटर सुगमान के 3 किलोमीटर काउ होने साव पृथ्वी सबसे बिल्डिंग कुसुकु बुर्ज खलीफा बनि साइ 3 डबल कुसु कटन होने साव किरमा संसा हलंनि हाफुरो कागै फाइबैखा नामहै फाइखा आबो चिनि हाक्तरगो नांफाइखांखे गोबां मा हाकतर कमरि थांबाय होनै साव बररतै थांमाने लामा करे आबो काइसाया काइनिया हजार कागै लामा फाइबैखा होनै साव आबो बोनि स्पीड जे फाइमानि स्पीड 2.5 किलोमीटर पर सेकेंड kokborok hono mukpli kaisao 2.5 kilometer speed to lamu phai to takhuk belai kilma sangsa abo epaya kho April mas 2020 ni thangnai April lo borok haino hai saklai phika aboni speed bare goi pune 9 kilometer per second mukpli kaisao pune 9 kilometer speed to lamu phai to 2000 বছর আগে ও যিশু খ্রিস্ট যে সাখলাই মানে Kokborok bukhuk ke nami tongkhalai Luke simani 21 ni 33 ta mone saka heavens and earth will pass away but my words will not pass away habai nokhasi kamawi thangana ba ani kokthai kamangla o kokthai bukhuk ke nami tongkhalai ta Kokborok teibo saklai ka nasarok September mas 2057 ke u hayong te tamani lama kare जों केबो कथां तंगला खनि बोरoksa मालाय वागा आरो बागै फायदि ताखुब बोरok जों तै कायसा वासब लायफिनाय दैज्लांनो जांग्रिनाय होनो kaitor'sa समुद्र होनो बांला बाय Kokborok बाय दैज्लां seas ocean abनो जांग्रिनाय बफ्रो जांग्रिखा abनो जादे जों वासब नाय खांके नवा नवानि आमलो kaito tuino jangri roma ba sara prithibhi hayung gunawi tui lomflawi nuani nukhung kaisa se mwthangjak se afro nuwa saka nero khaki philbai sidi nero ni sumso yakar bai sidi srishtikorta snamnaisa probuno nero poito khlai bai sidi kebo biswas khailia tui lomflawi bebak thimika sudu nuani bsabutoi bahanjak rok kaisa se kathang tongsu takhuk Kokborok afro baisa kaitor jangrila teibo sawa ang jangri phina 2011 ta mungwi thangka rok saima kana ta Kokborok abo tsunami hnoi toi jangri mani kaitor Japan hai unnoti desh ro bukhuk ke khotinga bukhuk ke borok thika tei samudro rukungo twijlang rukungo tongnai yaphar sutloi rojaka biang kmai thangpai bela hatoi bai sutlo jabai mala amolo belai kirma sangsa abone mathai pasni kathar bible ni mathai pasni 18 kok samane na haino hai na phika tauni saka habai nakhasi kamawana ba ani kokthai rok thopo kaisa phana kamangla abo bukhuk ke nam phika ta Kokborok bukhuk nokbar koto phika kirma sangsa ko jeng abo bai sai manan nango tei tamongkha जों खोनालाय फैनाय kaitor hano jangrinai hono saw जों हा जांग्रि होंगे भाके हा जांग्रि जों kaham ka saimana bangla फाइने इंग्लिश by art quake ho abo the geographical society of America hono kaisa সংস্থা ba motha tongo borok lekhawi nai mane 1984 1994 jorao bangla phaimani abono magnitude hongor tajanai abo 6.0 থেকে 6.8 chi ongo honi saw tei boni beshi india abo bharate bare goi 2500 jora sophai kangke 8.0 sophai kangme borok saw
बारेरुक 2004 जों मैतमानो आक्रापति होनो कायसा गामि दङ चेन्नाइनि 300 किलोमिटार हाकचाल पाराव बेबा पारा कमरि थांबायगा आबनि यागोला 2005 हाइनो हाइ पिका सुमात्रा इंडोनेशिया आरो बेबा कमर लेखा परो बेबा लेंबायगा थैबायगा लेखा बाय मेया खवायो अमो हाइके 2020 जराव 1994 निसिमे 2020 जराव 75 times हायुंगनागै काइतर जांग्रिखा बरक सुलुइनाय माने मैग्नीट्यूड 9.0 नि ऊपर फाइखा होनाय बरक साव आबानि बागै हायुंगनागै गवर्नमेंट अफ किरिमाबाय डिजास्टर मैनेजमेंट होनाय ट्रेनिंग रवै ताबो जत्त डिस्ट्रिक्ट Bohrok tongoi ma tongo bofrota mongne sia hne kiri takhuk boro hano Jangriwi hmane kobui no Jangriwi ka aboni bagai mak sumane 13 ne 31 kaitor samane nangka heaven and earth will pass away but my words will not pass away habai no khase kamawi thangano ba ani kokthero kamagla hin samane kobui no nam bhaja teibo saka 30 31 ni 30 o saka o munishoro kothang tongoi mokol bai thang o gotona nuwa no kobui no chine mokol bai tabong nugui tawo teibo nugnai khota ko pura kaitor sao ani hanang Jangriwi ano khuluya ano surya ano muitoklaya ang Jangriwi akok samai busuk kobui haide bai kaitor Tamo Jangriwi saka dofano Jangriwi saka dofano jati be jati no Jangriwi जों साइमानो प्रथम विश्व युद्ध फर्स्ट वर्ल्ड वार घटना प्र बुसुक लक्ष बरक बुथारनायका थैनायका दफा Jangriwi जांगमाने बनि यागुला सेकेंड वर्ल्ड वार चबां फिका आफ्रबो लेखाबाय मेखलाय कोटि बरक बुथारजाका थैलायका बुथारलायका पाइथागो निउक्लियर बम रवै ताबक पर्यन्त आहाव Bohrok hamba जानाया होनो जों साइमानो kaitor waisa koksa kange abo nangai futa kaisase kamama ya ni bo samani koktai busuke nampai abo जोंना hagai smai samne hagai 2022 17 sujak dङ kaitor tangkai sama ang bubagrarongni singhasono phirjao ronai ang power of the kingdom hunai sawo सरकारनि फानो पर्यन्त आं phirjao रोबाय जतोमा आं मुंसा चुगिया खलायनाय होननाय आरो जाबो kaitor सा चुगिया खलायनाय मुंसा सामुं चुगिया खलायनाय ताखौ बखर ताबो वासुइनाय दे बेबा राजतंत्र पाइ थांगा ताबो डेमोक्रेटिक कान्ट्री वो सुपर पावर कान्ट्री होननाय ताबो Bohrok सेरि खलाय दङ माने निउक्लियर सम्पूर्ण राष्ट्र रां रुफाय रांचाक रिचाक चाबे मेया नंबाय मेया जत्त सकरना इसे दङ khoroksa नि बर्ते khoroksa kaitor saka angnerona mongsa चुगिया खलायनाय kaitor paithawo corona virus नकल बाइसा नुकचुगिया corona virus रमाबाय पृथ्वीनि जतोनि साफानो बिथिवाथि सिकुनाय हु हुनै तंनाय पब्लिक हेल्थ न कंट्रोल खानाय सारा हायं गनाय बरो बियान थांबाय खाताबो kaitor साव आजनेरनि रोंमानि सिमानि आं बेमा चुगिया खलायनाय ओंखा सुपर पावर कान्ट्री बियान थांखाता ताखौ बखर kaitor खलायनाय हिसाखा खलायनाय माथाय चैप्टार 24 नि 35 हाइनो हाइ kaitor सापिका हाबाय नखासे कमावाना मा आनि ककथार तो साफानो कमाबला आबनि बागै ताखौ गुरो आं हाइनो हाइ चिनि कक बिचिं गालनियो जों kaitor सामाने कौना आं हाइनो हाइ राव मैतो खलायफैनाय kaitor Jangriwi फ्रो क्लुया बररो बैसि बबनि हासनानाय होय kaitor सावो हागाय दुनि नयो जों परेखा नंगौ जों हिब्रु 12 नि 27 29 जों नायखे नंगौ तै वैसा होनमाने आकक मुखा स्नामजाक मानै र गोलै रोजागै नरजागनाय होनमासे
hakise o kului rojagi aro tongruknai hake phaidi kului rojagi abotui ha manna bai जों हामबायलायाना फायदे जों किरिमा तुयै kaitor'bai hamjakna tuike bini thani bomoi surilayana tamni himke chini kaitor ungkha sokomonai horse hallelujah takhuk chini kaitor Jangriwi kuluya borok basi boni hasna nai mai borok tei chini kaitor ke sokomonai kaitor se thapla komote komole rohmanai kaitor se belai phangala sara hayong biswa brahmando sanai sei kaitor no se chantabo khulomai daw katha bible saw haidba phaidi जों chini kaitor no kirigui borom khlai surilai no ngai saw hagai bo saka ageni nok kasam sai tabone nok kasam na angsung sasa khlai nai hagai no chong poi kan no tei tam hone saka oro ang khakchangma kaplung khlai nai tabo katal kaitor khlai nai mani bo tei bo sung sasa khlai nai haino bagi takhuk bukhuk tini nore beskango omono nang koinani musugo जेसुपानो बांला करमसाई फाइसेथों जेसुपानो चाचारा नाङै फाइसेथों जेसुपानो जांग्रि जाखसेथों बायख्रुइ फाइसेथों जों केबनता किरिदि नों खरकसा बरनो किरिदि बहंखासिनि काइतर सुब्राय जिसुनो बनसि फाइदि बरम रगै खुंलायना बनसि बरम रगै सुरिलायना बनि थानिसे खाकि पिलै सुब्राय हनै चिने बुखुक बाय गसेलायना काइतर जोंनो आसावै दङ ताम हनै आसा chini bukhuk chini sathang chini bukhuk bai surithang honai bosao second chronicle 7 ni 14 botam honai saka tumungno ani bororo koini ne khe ani mwngwi surikhe tei ano nai tuklai tei boroni sumsao rok yakari ani bukha kipili peke ang chukno hawa tongoi boroni surima khanai tei boroni sumsoro na ang nakari ranai tei boroni hano ang haronai amo kaitor chini bukhuk bai honthom nai nai do aprosi bosona asibar nai chini surima khanai chini sumsok na nakari ranai haine bagi takhuk bukhuk जों kaitor thani nakar sani jorasi dabo Jeremiah 33 ni 3 kaitor tam honai saka jongoro jaka wonnogo ano rindi hake ang ufili sapirano tei nung sawi mania abo hai kotor tei huijak manai ro norok no ang sano ani ba kaitor thani bo u jorano u tabong ni jorano kaitor no ringani tabong u jorano kaitor ni thani khaki pilei surinani kaitor ni thani somsok gosinani u rangsak jorano norok magnang taklai dikar takhuk bukhuk omo uzora ka belai ke mayak belai ke kaitor na rinyani jora suryani jora si uzora no nero uno soman magnang tar hobadi phaidi joto ni bukhuk bai khapang baksa ke ringle na subra jisuno phaidi surlena chupna hane ochina apha nene mangka thar surjak tang nene hapai tang apha chungne yapu yaphao tabo kongoi kholo jago tei chungriyo chini khabai khukbai khlaina no chini sumsoro nakar jadi nene yakung yaphango chung Haino Hai rinjao apha kaitor chini dofasaya chuya khamano nakar jadi chini saksaya khamaro no nang nakar jadi kaitor chini odormoro no nang nakarei sumsoro no nakarei chungno no kathar khlai jadi chini langmano nang mathang jadi apha ang suri jago nung chungno asibaro na himane chung sasa khlai ne himane khlai jasdi chungno chini suri mano khanabai nung hamari rajadi joto takhuk bukhuk no boron nukhungo boroni sak choraigo nung asibarodi chung sasa khlai di hamari radi chung joto nene busangai nono subra hiringi tomana suba jadi bebak surima apa jisu nang bai sana amen amen belai ka hambai takhuk bukhuk chung Haino Hai phadi buskamo malai lepinai kaitor ni kogno chung Haino Hai katal ke khana lepinai Joto no Jisu Khristo na hamari khakchangma masitheng joto ne nokong khakchang sitheng hambai